Taksa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. July thla nihnih nilini Baibal Thiang kan rel hnga dingmi cu Amos a ngan pasarih a hme pahra in 17 tiang. Khi tikah Bethel khua i tlangbawi Amaziah nih khan Israel siangpahrang Jeroboam cu thawng a thanh i, Israel miphun lakah nangmah doh awkah Amos nih khua a khan lengmang ko i a chimmi bia hi kan ram nih a ing kho ti lo. Amah nih cun aa thawh i, Jeroboam cu vainam in a thi lai i Israel mi hna cu an ram in lamhlapi ah sal ah kalpi an si lai a ti, tiah a ti. Cun Amos hrimhrim cu Amaziah nih cun a thawh i, Hmuhthiampa kal cang, Judah ram ah cun vong kal ko. Khika ah cun vong kal law na pawcawmnak ca zong na hmuh khawh deuh lai. Sihmanhsehlaw Bethel ah cun zeitikhmanh ah bia chim ṭhan ti hlah, zeicahtiah Bethel cu siangpahrang hmunthiang, siangpahrang inn pei a si cu, tiah a ti. Cun Amos nih cun Amaziah cu a leh i, Kei cu profet ka si lo, profet fa zong ka si lo, saṭil khal le saikamor thingthei a ciangmi ka si. Sihmanhsehlaw saṭil ka khalh lio hna ah khan Bawipa nih a ka lak riangmang i, Va kal law ka mi Israel mi kha va chim hna, tiah ka ti. Cucaah cun atu cu Bawipa bia hi ngai tuah u. Israel mi cu bia chim hna hlah. Isak tefa hna cu na hruh bia cu nawnnokpi lengmang hna hlah, nan ka ti. Cucaah Bawipa bia cu hihi a si: Na nupi cu khuapi chung hlawhhlangnu ah a cang lai i na fapale hna le na fanule hna cu vainam in an thi lai. Na vawlei cu tahnak hri in an tah hna lai i mi an phawt hna lai. Nangmah cu lawkihmi ram ah na thi lai. Cun Israel cu anmah an ram khan lamhlapi ah an kalpi hna lai i sal ah an tang lai, tiah a ti. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan pakua a hme pakhat in pariat tiang. A biatlangpi Jesuh nih mizengpa a damter. Jesuh cu lawng chungah khan a lut i rili cung cun an kir ṭhan i amah a khua ah khan a phan. A sinah khan mizengpa pakhat kha a ihkhun in an rak zawnh. Jesuh nih an zumhnak kha a hmuh tikah mizengpa cu, Ka fapa, na lung dong hlah, na sualnak cu ngaihthiam na si cang, tiah a ti. Cu tikah phungbia cawnpiaktu saya a cheukhat nih khan, Hi pa hi Pathian serhsat in bia a chim, an ti. Jesuh nih an ruahmi kha a hngalh i, Zeicahdah cu bantuk thil ṭhalo cu nan ruah? Na sualnak cu ngaihthiam na si cang ti cu maw a fawi deuh? Tho law kal tuah ti cu dah a fawi deuh? Mi Fapa nih vawleicung ah hin sual ngaihthiam khawhnak a ngei ti kha kan hngalhter hna lai, a ti i cucaah mizengpa cu, Tho law na ihkhun kha i put law inn ah va ṭin, tiah a ti. Mipa cu a tho i inn ah cun a ṭin. Cucu mi nih khan an hmuh tikah an thin a phang i cu bantuk nawlngeihnak cu Pathian nih minung kha a pek hna caah Pathian cu an thangṭhat. Bawipa thawngṭha bia a si. Nihin kan nu bupi nih kan thimpiakmi Matthai thawngṭhabia a ngan pakua a hmei pakhat in pariat chungah Jesuh cu lawng chungah khan a lut i rili cung cun an kir ṭhan i amah a khua kha a phan. A sinah khan mi zengpa pakhat kha a ihkhun in an rak zawnh. Jesuh nih an zumhnak kha a hmuh tikah mizengpa cu, "Ka fapa, na lungdong hlah, na sualnak cu ngaihthiam na si cang," tiah a ti. Cu tikah phungbia cawnpiaktu sa a cheukhat nih khan, "Hi pa hi Pathian serhsat in bia a chim," an ti. Jesuh nih an ruahmi kha a hngalh i, "Zeicahdah cu bantuk thil ṭhalo cu nan ruah? Na sualnak cu ngaithiam na si cang ti cu maw a fawi deuh, Tho law kal tuah ti dah a fawi deuh? Mi Fapa nih vawleicung ah hin sual ngaihthiam khawhnak a ngei ti kha kan hngalhter hna lai, a ti i cucaah mizengpa cu, Tho law na ihkhun kha i put law inn ah va ṭin, tiah a ti. Mipa cu a tho i inn ah cun a ṭin. Cucu mi nih khan an hmuh tikah an thin a phang i cu bantuk nawlngeihnak cu Pathian nih minung kha a pek hna caah Pathian cu an thangṭhat. Bawipa thangṭhat bia a si. Maw Bawi Khrih nangmah cungah thangṭhatnak um ko seh. Nihin kan nubu nih a kan thimpiakmi Gospel thawngṭha bia chung in hi kan zoh tikah hin a sunglawi tukmi, mi thinlung a la tukmi tuanbia pakhat, thil pakhat a cangmi hi kan hmuh khawhmi a si. Cu zeidah si ti si ahcun tunai kan rel bantuk te khan pumsa lei a zawmi, a zengmi pa, a tho kho lomi pa pakhat hawikom pali hna nih kan Bawipa Jesuh Khrih sinah an rak phanhpinak kong hi a si. Mizengpa le hawikom pali an zumnak hi nihin ah hrawmṭi kan duh hna. Hi kan Bawipa Jesuh Khrih Kapernaum khua i inn pakhat ah a um lio ah a si i thawngṭha a chim ti kha mipi nih an theih tikah mi vialte cu an ra i kan Bawipa Jesuh Khrist sin an rak i pum cio. An tam tuk hringhran i inn chung lawng si loin innka hmai tiang hmanh ah khan dirnak um loin a um. Cuti mibu nih khan Bawipa Jesuh Khrih bia an ngai cuahmah lio ah khan a lenglei in ruah lo pein thil pakhat a cangmi zei si hawikom ṭha pali hna nih hin ai cawlcang kho ti lomi a zengmi pa pakhat an hawipa kan Bawipa Jesuh Khrih sin ah an rak panpinak kong hi a si. Nihin ah na mitthlan ah van cuan hmanh law hi zawtnak a ngeimi pa hi an nunnak ah ai nuam lai lo. A tho kho lomi, leng zong a chuah kho lomi, a eidinnak kong in a dangdang thil sining dihlak ah midang bawmhnak thawng lawnglawng in a nungmi a si. Asinain thluachuah a hmuh zei a si ti ahcun amah aa dawh tukmi hawikom pali a ngeimi hi a si. Hi hawikom pali hna nih kan Bawipa Jesuh Khrih nih mizaw hna a damter ti thawng an theih tikah hin kan hawipa hi kan Bawipa Jesuh Khrih sinah Jesuh Khrih sinah kan phanpi a si ahcun a dam hrimhrim lai ti zumhnak an rak ngei. Cucaah an thazaang chuah in khua a lum lio ah hran in an hawipa cu an phurh i kan Bawipa Jesuh Khrih sinah an kalpi. An zawn tikah hin cu pa hi a rit lai, a fawi lai lomi a si. Lampi an tha a ba lai, an thlan a chuah lai. Asinain kha vialte kha an zumhnak thawngin a ṭhawnter hna i kan Bawipa Jesuh Khrih thengte hmuh dingin an phan. Cu an phan tikah cun zeidah an ton ti si ahcun mi nih an khat, kalnak lam an ngei ti lo, a um ti lo, an tlum ti lo. Kan kian u, kan kian u, lampi kan kial u, mizaw kan phor hna an ti hmanh ah mi tampi an chahtu caah luhnak hmanh a um ti lo. Mi cheukhat si u sila cuti kan thazaang he kan ra cang, kan i zuam cang, luhnak lam a um ti lo, kan tuah khawh kan tuah cang, tlung ṭhan ko sih kan ti men ko lai. Asinain hi hawikom pali hna an lung a dong maw? A dong hlei lo. Kan Bawipa harnak an ton tikah an kir hlei lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih sin phakpi ding ah hin lam a pik hmanh ah hin zeitluk in dah zumhnak an ngei, lam an kawl, pakhat an hmuh i cucu inn cungah kai in phawt ding a si. Caan lio i inn hna he an cung pharmi a si i kailawn kai khawh a si. Hawikom pali hna cu an hawipa ihkhun he cun inn cungah cun an kaipi riangmang i kan Bawipa Jesuh Khrih umnak thengte zawn ah a cung in tlang cu an phawh. Roman u, Jesuh nih mi cawnpiak mi a cawnpiak cia cuahmah lio i inn cung in vaiut a vun tla i inn tlang a vun i hak tikah inn chung ummi mibu kha an khuaruah a har tuk lai ruat. Sinain cuti inn tlang an har dih hnu ah an hawipa ihkhun cu hri in an thlai. Kan Bawipa Jesuh Khrih hmai theng te ahcun an ṭhumh. Hi zumhnak i cawlcanghnak faith in action a si ko. Ṭiknak ngei lo le zumhnak taktak thil a ti ngammi hawikom an si ti kan hmuh khawhmi a si. Cutikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih cu tluk in a fekmi zumhnak ṭhawnnak a ngeimi hawikom pali hna a hmuh tikah hin a lung a hmui tuk. Lung a hmui tuk. Cucaah mizaw pa cu zeitin? Ka fapa, na lungdong hlah, na sualnak cu ngaithiam na si cang ee, a ti. Na sualnak cu ngaithiam na si cang, na lungdong hlah, ka fa, a ti. Cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih mizaw pa cu damnak hmuh a duh ti kha a hmuh tikah mizaw pa cu a damter. Zeicahtiah Jesuh nih kan minung i kan ngeihmi harsatnak ngan bik hi pumsa zawtfahnak si loin thlarau damlonak, sualnak thihnak a si ti kha a hngalhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih tahchunhnak ṭha bik a kan pekmi a si. Pumsa damnak nakin thlarau damnak, sual ngaithiamnak hi a biapi deuhmi a si ti hi nihin ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi, tahchunhnak a kan pekmi a si. Cu cuka i ummi biaknak hruaitu pawl hna nih an hmuh tikah Aho nih dah sual ngai sualnak a ngaithiam khawh? Pathian lawnglawng nih a ngaithiam khawh cu cu tiah an lungthin chung an phunzai. An ruah kha vialte kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih an ruahnak vialte kha a hmuh tikah hin zeitin mi fapa nih vawlei cungah sual ngaihthiamnak nawl a ngei ti kha hngalhter kan duh hna a ti i Cu mizengpa cu tho law, tho law, na ihkhun kha i put law inn ah va ṭin, a ti. Tho law, na ihkhun kha i put law na inn ah va ṭin law, a ti. Kha vialte kha mizengpa nih cun a tuat tak tikah mi vialte a hmumi vialte hna an khuaruahhar i Pathian cu an thangṭhat. Dawtmi u le nau hna, nihin ah hi mizengpa le kan Bawipa Jesuh Khrih hawikom pali hna nih a kan cawnpiakmi thil pathum in tlangtar ka duhmi zei dah si? Pakhatnak ah kan ngeimi harnak nakin kan zumnak a ngan deuh a herh ti hi hi nih hin a kan hmuhsakmi kan cawnpiakmi a si. Hawikom pali hna bantuk in lampi tu a um hmanh ah Pathian sinah phaknak lam pial kan kawl zungzal a herh ti hi pakhatnak ah thazaang pek kan duh hna. Pahnihnak ah zeidah hawikom ṭha kan si a herh. Kan pawngkam ah a bami, zawmi le harsatnak a tongmi an um maw? Cucu pumsa zawtnak men si loin thlarau lungdong in a ummi zong an si kho. Anmah kha kan Bawipa Jesuh Khrih sin phakpitu zumtlak hawikom ṭha kan si a herh. Pathumnak Jesuh Khrih ṭhawnnak kan Bawipa Jesuh Khrih hi kan pumsa zawtfahnak men lawng a damter kho a si lo. Kan thinlung a dong lio ah nunnak thar a kan petu, kan sualnak vialte a kan ngaithiam khotu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Cucaah a ṭhawnnak i bochan u si. Nihin ah nang le kei zong midang hna caah thluachuahnak lam Jesuh sin hruaitu hawikom ṭha kan sinak dingah hin Pathian nih a ngaitu kan dihlak cungah a thar in thluachuah za kan pe cio ko seh. Amen. Hakha hramthawknak le Rungtlang minsaknak. AD 1450 hrawngah Zotlang in Phailen zawl ah an tlak i inn 30 an si. Miphun phunkua an si. Mah lio caan hi kilkamhtu, runvengtu tiin ramuk bawi zong a um rih lo caah khuachia pek zong a um lo. Hakha upa tampi nih Cinzah, Zathang, Khenglawt hi unau an si an ti ko nain an pa min hngalh khawh a si lo caah an min cio hi an phun min ah a cang lan. Hi lio caan ah Cinzah hi mirum mingei an si ṭhat deuh caah Cinzah pa nih khuang a rak cawi i Cinzah khuangcawi hmun ti zong in an ti. Atu vuanci pawl umnak hmun khi a si. Phailenzawl an um lioah bawi fanu pakhat khuavang nih a tlak i ngatainu tuanbia bang Rungmang le Metlian cu biaholh in an i phuang. Kannih cu tlangsang le tupi hlum uktu siangpahrang kan si. Nan umnak hmun ah thisen a luang lai i Serban hmun ah a cang lai. Tlanghram mual zongah vun i ṭhial u law kan in sersiam hna lai. Miphun lianngan ah nan cang lai i ral teitu nan si lai. Nan peng nan ram a kau lai. Kanmah thawngin nan covo hrimhrim a si cang. Cu hmelchunhnak i pekchanh awk belte cu nan mifim nih ruat khang hna seh tiah an ti hna tiah a chimh hna. Nikhat cu Ṭio Hlei nih ka bawi lai a ti i thlacamnak vok rial a tlaih lioah Hluan Sang nih vok ka chunh a ti i Ṭio Hlei thin hmasa ah a chunh i a pam. Khuavang chimchung ningin Serban hmun ah a cang taktak. Maka um cu an lung a nuam ti lo i AD 1500 hrawngah Mualzung ah Kingbawl pa le Hluan Sang nih an tlakpi hna. Kingbawl, Khenglawt, Zathang, Cinzah, Thlaceu phun an si. Cinzah le micheu cu nitlak lei ah an kal. Mualzung ah kum 100 renglo an um. Inn 60 an si. Mah lioah Sunthla le Mangkheng ral nih an chim hna. Ralrinhnak Ralhruang le phaw le nam le fei hi an rak tuah. Khenglawt pa zong nih cun remtung a ser hnuah rem cun aa kulh ko nain a mi huatmi Hakhami hlei kha a phelhkenh hna i zakhat te ah pawpi phor lawngte pakua an pamh hna. Cu ruangah Hakha upa nih Khenglawt cu atu chan tiang an relhsonh len hna. AD 1650 hrawngah Khenglawt pa nih Hakha Sangte zachum hmun khi a tlak. Runvengtu ah Mangkheng, Hlawnceu phun, Lalcem kha Khenglawt le a hawile nih an lak i khuachia ei a si. A umnak hmun cu Suichum le Vanhai hmunkar zachum hmun ah khin a si. Zathang phun, Vaingam fa Thang Hlei nih bawi ah kan tlaih ve lai a ti i a duh lo caah an i ral. Cucaah Thang Hlei nih ralrinnak remtung a ser i aa kulh ve. A va Lalcem lokal kar ah Mangkheng bawinu cu Ṭhinṭhang cungah thiam a tak i a thla pawi a si caah a thidor a tla. A thidor a tlami kha Hakha ngakchia tualleng pawl nih an hmuh i meipok in a papak ah an kahpiak. A va a tlun tikah a si can ning vialte a chimh dih. Hakha mi an cawlcangh ning zoh tikah an chan a tho cang. Kan i sik ahcun an i nawn sual lai a ti i caan sau um loin a thli tein an khua lei ah an nuva in an zaam ko. Mangkheng mi putzam hnu cun Zathang upa Hrinthlak Khukhnin kut ah nawlngeihnak cu a um. A chan in tuak tikah AD 1720 hrawngah si dawh a si. Thangthlur cu far pakhat a ngei i a min ah Inn Awl a si. Zathang upa Hrinthlak Khukhnin chan in Zathang ramuk bawi aa thawk. Khukhnin cu ngakṭah fate a si ko nain a tanglei bantukin saduhthah a ngei. Chitipi thloning, ngalrang chunning, pangzawl chimning, inn awl ṭhining, fapa hringning, thangding sakning. Khukhnin nih Khenglawt bawi fanu inn awl a ṭhit i thangding a hrin. Thangding hi michuak thiam le mifim a si. Fapa paruk a ngeih hna. Za Hmung, That Cin, Lian Kual, Lian Mawng, Lungzarh nu sinah Albik le Hleilian a hrin hna. An dihlak in ramuk bawi an si dih. Za Hmung nih Hakha That Cin nih Bual le Dongva, Lian Mawng nih Rallawn, Lian Kual nih Sangau, Albik nih Vuangtu le Khuabung, Hleilian nih Hriphi a uk hna. Sangte nih Mi-e, Buanlung le Khuchah an uk. Mah lio caan hi Hakhapi tiah an min a thang. An thawngṭha ngaingai. That Cin nih Hakha mi a khawmh hna i an pupa ral a simi Mangkheng le Sunthla ral cu an tuk hna i an tei hna. Ngun Tual chung Lian Duh hruainak in Lungzarh Maral an tei. Khuakua he an i ral nain an ral nih an tei hna ti a um ti lo. Hi lio caan ah khuatlak a duhmi hna nih an khua runvengtu ding le kilkamhtu dingah an put an lak hna i khuachia zong an pek hna. An pale nih a zawh lomi hna nih an fanule kha ṭhitumnak in an pehtlaih hna. Cuhlei ah an khua upa fanule an pek hna i an hrinmi fapale kha ramuk bawi ah an canter hna. Sangpi bawi, sangte bawi ti zong in an auh hna. Phunmin si loin an umnak sang min tu a si. An phunmin cu Zathang upa hrinthlak Zabiak fale an si. Khuavang bia bang, Hakha miphun cu miphun lianngan ah an cang taktak ko. Zathang nih chan sarih chung an uk chungah kum thum dan ah sia khuatla in asiloah zingtla in tlangbawi kha thla an camter hna. Sia khatla timi cu a pum dihlak in a nak dihmi a si lai. Zingtla timi cu a cal a de lai i a khuktang a rangmi a si lai. 1875 ramuk bawi Lul Sang chan ah an biaknak thlacamnak i a dihmi cu an ukmi khuate zong nih an thawh ve. Cucu rungthawh ti a si. Hranglung hrinthlak Darhnok cu ramuk bawi Lul Sang nih thla a camter. Thlacamnak hmun cu Metkhabau tang ralkap tili chak le Zarabual pawng zawn ah khin a si. Thlacam man ah Tidin hmunram khi ramuk bawi Lul Sang nih a pek. 1890 hnu ramuk bawi Sui Ling, Ralmom, Lianmo chan ah Darhnok fa Ceu Luai nih a cam. A hmun cu Sacum cerhkam, Chumling inn hmun pawng, Tichava kam ah khin a si. Tichava timi cu Metkhabau tang i a put i pumpululh chuihnak certual tang in a thawi i Sacum cerh kam in thlang um lei i a luangmi tiva khi Tichava ti a si. Tlangbawi nih sia, khuatla asiloah zingtla kha zu tongh lo, va tongh lo ti thiang in an theh hnu ah hitihin thla an cam. Maw rung aw maw, met aw, tluang law, tlan law, hrinnu, sorpa kan thlah law, kan mipem daw law, kan satlei daw law, kan khuatung sauter law, la khuavang kauhter law, ka favui fualter law, ka banhah tlamter law. Zathang fa Khukhnin chan in Suiling, Ralmom, Lianmo chan tiang chan sarih chung Khenglawt phun le Hranglung phun a thi thiangmi kha tlangbawi an ṭuanter hna. Kum thum dan ah sia khuatla asiloah zingtla in an biak i thla an camter hna. Rungmang le Metlian, khuahrum min chuankhan in tlang kha Rungtlang tiah an sak. A par bo kha Metkhabо tiah an sak. Chanriatnak Mangkio le Kiomang chan in Khrihfa biaknak ah an i thleng. Khuavengtu Zathang. Bawipa mithmai kan si hi a sunglawi tuk ee. Zeihmanh ngei lo sihmanhseh zeizong te ngeitu kan si. Hallelujah, Van siangpahrang fa kan si. Nauta kan si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.